Bjarkarhlíð er miðstöð fyrir þolendur ofbeldis, alls ofbeldis í nánu sambandi. Bjarkarhlíð er fyrir öll kyn, hvernig sem fólk skilgreinir það og 18 ára og eldri. Hérna geta allir komið án þess að þurfa nokkuð að greiða fyrir það. Og síðan erum við með lögregluna á höfuðborgarsvæðinu sem er hérna með starfsmann í fullu starfi. Síðan koma hingað til okkar grasrótarsamtök sem hafa langa reynslu af því að vinna með þolendum ofbeldis. Það sem að gerir kannski okkur svona sérstök líka er að við erum með lögfræði ráðgjöf sem að fólk getur nýtt sér hérna. Allt á einum stað og það er svona hugmyndafræðin okkar að fólk geti komið á einn stað til þess að fá þá þjónustu sem að það þarf. Þeir sem að koma hingað eru einstaklingar sem hafa orðið fyrir heimilisofbeldi og sumir eru í þessum ofbeldissamböndum. Aðrir eru að vinna úr reynslu og sársauka sem fylgir því að hafa verið í svona samböndum. Það er að segja andlegt ofbeldi, líkamlegt ofbeldi, kynferðislegt ofbeldi, fjárhagslegt ofbeldi. Allt sem að viðkemur ofbeldi það á sér því miður stað í nánum samböndum og í fjölskyldum. Þannig að það er okkar hlutverk að vera ráðgefandi og vera stuðningur fyrir einstaklinga sem annaðhvort vilja komast út úr sambandinu eða vilja brjóta upp munstrið þannig að þetta sé ekki lengur ofbeldissamband. En það sem skiptir rosalega miklu máli er að muna það að þeir sem að koma til okkar, þeir stjórna ferðinni. Það er nefnilega þannig að þegar þú ert í ofbeldissambandi að þá er það manneskja sem að beitir ofbeldinu sem að stýrir og stjórnar öllu. Þannig að þeir einstaklingar sem koma til okkar, við stjórnum þeim ekki. Þau taka stjórnina. Hér er það þannig að við getum tekið á móti öllum af því að sannarlega er það ekkert bara þannig að kallar beiti konur ofbeldi, sumar konur beita líka kallaofbeldi. Það sem ég þótti svolítið merkilegt þegar ég byrjaði að vinna í kvennaathvarfinu var það að það er ekki einhver ein týpa sem verður fyrir ofbeldi. Heldur er það þannig að allir geta orðið fyrir ofbeldi, allir sem opna hjarta sitt, allir sem eiga í nánum tengslum við aðra mannesku geta orðið fyrir ofbeldi. Og þetta andlega ofbeldi, það kemur aftan af fólki. Og líka ef að þú hugsar, já, þú veist, það eiga svo rosalega margir svo miklu verri en ég og það eru svo rosalega margir sem að verða fyrir svo miklu meira ofbeldi en ég. Þá áttu endilega að hafa samband, af því þetta er töfrasetningin mín. Þegar að manneskja segir þetta við mig, þá er ég alveg bara, yes, það er frábært að koma, frábært. Maður getur náð að taka þessar sáru tilfinningar og maður getur breytt þeim yfir í styrk og það er geggjað. Lögreglan hefur tekið þátt í þessu verkefni alveg frá stofnun Bjarkarhlíðar. Við teljum það bara ákaflega mikilvægt að hafa lögreglu í húsi hérna, bara með starfsstöð. Málin sem að koma inn á borð lögreglu hér í Bjarkarhlíð eru mjög fjölbreytt. Fólk kemur til mín og ég hjálpa því að taka upplýsta ákvörðun næstu skref. Fólk kannski það kemur til mín ekkert endilega búin að ákveða að vilja endilega leggja fram kæru. En ég upplýsi þau ferlið ef að til þess kæmi að viðkomandi er tilbúin til að leggja fram kæru og vill það, þá útskýri ég það ferli mjög vel. Fólk er ekkert endilega tilbúið í það ferli strax og það kemur til mín. Það stundum gerist bara eftir nokkur samtöl og nokkur skipti. Þeir hitta sama fólkið og það er svona smá styrkist í sinni trú og að það sé rétt ákvörðun að leggja fram kæru þegar uppstaðið. Þá er mitt hlutverk að koma málinu í réttan farveg. Hérna áður fyrr var tekið öðruvísi á kynferðisbrotamálum heldur en gert í dag og margir sem eiga mál svona óuppgerð mál síðan í gamla daga við eitthvað sem hefur gerst í fortíðinni fyrir löngu síðan oft á tíðum. Og þetta fólk vill stundum fá að setja einhvern lokapunkt, jafnvel þó að málið sé fyrnt og það er vitað að málið fari aldrei fyrir dóm, að þá er enga sigur í boði að koma hingað til mín og þetta getur verið mjög mikilvægt ferli í bataferli fólk sem hefur lent í kynferðisofbeldi, jafnvel þó hafi gerst fyrir löngu síðan.
Aðkoma mín að Bjarkarhlíð er að veita brotaþolum sem hingað leita lögfræðiráðgjöf og upplýsingar og vera eins konar leiðavísir frumskóg réttar kerfisins sem það oft er. Ég tel að það sé bara mjög mikilvægt að aðkoma lögfræðings sé úrræði sem Bjarkarhlíð er vegna þess að fólk veit oft á tíðum lítið réttindi sín og hvað þá þau úrræði sem standa til boða. Og þá er ég hér til þess að taka móti þeim og leiða þau í gegnum næstu skref og hvert skal halda. Þarna veitum við brotaþolum verkfæri til þess að takast á við næstu skref og í raun og veru standa betur á vígi gagnvart ofbeldismanni sínum og þeim aðstæðum sem þeir kunna vera í. Tilgangur Bjarkarhlíðar er að lækka þröskulda fyrir þolendur ofbeldis. Þannig að það getur komið á einn stað og fengið alla þjónustu sem að það þarf og þannig verið gripið leið og það kemur hérna inn. Við vissum náttúrulega ekki í byrjun hvernig þjónustuhópurinn myndi líta út, en það er greinilegt að vitundavakning og umræða andlegt ofbeldi hefur verið það sem hefur svolítið vantað í þjónustuna og það er það sem við sjáum fólk vera að leita hérna með. Framtíð sem Bjarkarhlíðar er að halda áfram að vinna með þolendur ofbeldis á þeim stað þar sem þeir eru þegar þeir koma til okkar. Við tökum ekki fram yfir hendurnar á þeim en við styðjum og við hvetjum og við skiljum þar sem að þeir eru staddir.